Ito guys, napatay ko guys. Dalawa pa ito guys. Sara guys. Palinis ay ng loaf ko guys. Ay mga kalapatids. Ayun guys. Linis na yan guys. Ay kalapatids. Linis na kalapatids. At wala na lang. Paliguan ko sila. Yan parang bahay na guys. Yan. Ito guys. Yan. Ito guys, ilaban ko to guys sa kanila guys. Ilaban ko to guys. Update ko lang po sa iyo guys kung lalaban na siya guys. Ito guys, paligaan natin ito guys para mamut. Ito guys. Natin lang ito guys. Ito ang ating duan. Ito guys, pakita ko siya guys